Helo! Prynhawn da pawb, prynhawn da. A sut ydych chi? Gobeithio bod popeth yn iawn. Hello everyone, hope everything's okay. Croeso nôl I sesiwn Cymraeg I blant gyda Liz. Ble mae Doti? Dyma hi. Welcome back to the Cymraeg I blant session with Liz and Doti. Okay, heddi ni'n mynd I edrych ar y thema siapiau, shapes we're looking at today. A wedyn dwi wedi postio lan taflen yma ar y tudalen Cymraeg I blant. I've posted this sheet with all the songs onto our Cymraeg I blant Facebook page. Okay, ni'n mynd I ddechrau nawr gyda prynhawn da. Barod. Prynhawn da, sut wyt ti, da iawn diolch, prynhawn da. Fantastic. Right, 1 a 2 a 3. Banana. Barod. 1 a 2 a 3 banana, 4 a 5 a 6 banana, 7 a 8 a 9 banana, 10 banana melyn. Da iawn. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. Barod. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio. 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio. 10 bis yn dawnsio'n llon. Da iawn. Right, mae Doti a fi mynd I ganu nawr. Troi ein dwylo. Turning our hands. Barod. Troi ein dwylo, troi ein dwylo, troi a throi fel hyn. Clapio'r dwylo, clapio'r dwylo, clap a clap fel hyn. Chwifio. Chwifio'r dwylo, chwifio'r dwylo, chwifio a chwifio fel hyn. Da iawn. Fantastic. Okay, nawr, ni'n mynd I edrych ar y taflen cynnau, and we're going to look at this. And we're going to see what we've got here. We've got some shapes, a siapiau gyda fi. A mae'r un gyntaf yw'r sgwar. Sgwar glas. Sgwar glas. So sgwar glas. Okay. Barod. 1 a 2 a 3 sgwar glas. 4 a 5 a 6 sgwar glas. 7 a 8 a 9 sgwar glas. 10 sgwar glas. Da iawn pawb. Nawr te. Cylch. Cylch. Coch. Cylch. Coch. Barod. 1 a 2 a 3 cylch coch. 4 a 5 a 6 cylch coch. 7 a 8 a 9 cylch coch. 10 cylch coch. Da iawn pawb. Ac yr un olaf, the last one, yw'r triongl. Triongl. Triongl melyn. Triongl melyn. Barod. 1 a 2 a 3 triongl melyn. 4 a 5 a 6 triongl melyn. 7 a 8 a 9 triongl melyn. 10 triongl melyn. Da iawn pawb. So ni wedi gweld y siapiau now. We've seen the shapes. So sgwar glas. Cylch coch. A triongl melyn. Okay, nawr te. Be sy'n nesaf ar ein taflen? What's next on our sheet? Mi welais Jack a do. Mi welais Jack a do. A ble mae Jack do? Dyma Jack do.
Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Off a ni. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Yn canu ho ho ho. Yn canu ho ho ho. Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Okay, right. Mynd i ganu hwn eto yn yr wyddol. We're going to sing that again, just signing. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Yn canu ho ho ho. Yn canu ho ho ho. Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Da iawn. Right, mae'r olwynion ar y bws yn mynd round. Round a round fel cylch. They're going round and round like a circle. Okay, barod i ganu. Mae olwynion ar y bws yn mynd round a round, round a round, round a round. Mae olwynion ar y bws yn mynd round a round trwy y dydd. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 trwy y dydd. Mae'r babis ar y bus yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Mae'r babis ar y bus yn mynd lan a lawr trwy y dydd. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip, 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 bip. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip, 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 trwy y dydd. Oedd hwn yn fantastic, amazing. Da iawn pawb. Right, un arall ni'n mynd i ganu nawr yw cylch o gylch rosanau. So, ring a roses. Cylch o gylch rosanau. Barod. Cylch o gylch rosanau, pocedi llawn o flodau. A tissue i lawr a ni. Da iawn pawb. Ac un arall i ganu. Mae reit yn y cornel yma, mae gen i het 3 chornel. I've got a 3-cornered hat. Okay, mae gen i het 3 chornel. Off a ni. Mae gen i het 3 chornel. 3 chornel sydd ddim het. Ac nad oes neb ti'n cornel. Nid honno yw fy het. Da iawn pawb. Right, okay. Beth sy'n nesaf? Mae Doti yn dweud un peth arall i wneud. Pen ysgwyddau coesau traed. Okay, so i orffen, to finish. Barod. Pen ysgwyddau coesau traed, Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid, clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed. Un arall nawr. And yn gyflym. Ni'n mynd i wneud hwnna yn gyflym iawn. We're going to sing this really quickly. Barod. Pen ysgwyddau coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed. Da iawn. Okay. Nawr te. Mae Doti yn dweud, mae wedi blino tyma bach nawr. Doti's a little bit tired. So mae Doti eisiau canu heno. Okay? Ydy pawb yn barod? Heno, hen blant bach. Heno, hen blant bach. Dim
blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Cysgu, cysgu. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Mae Dodi mynd i gysgu nawr. Right. OK, pawb. Wel, mae'n amser i ddweud hwyl fawr. Mae'n amser i ddweud hwyl fawr. Ydy pawb yn barod i ganu? Barod. 1, 2, 3. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser ddweud hwyl fawr. Tŵr y lŵr a bant a ni, bant a ni, bant a ni, tŵr y lŵr a bant a ni, mae'n amser ddweud hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Diolch am ymuno a fi heddi. So thanks for joining me today. Tan y tro nesaf, until next time, hwyl fawr!